chetong bom pen nelitum lang kereng kejun along hadi ni, anitum aphan chetong loklo pen anitum aphan tame mohor nangne pon tha pu ajoine masi neli Masapsula atum aphan mohor nangne pon lang de don atum jo. Acha, acha, ni kosonlo nangtum ladak ingdeng 31 apharman along labangso Langmet Amei ketalon along nanglitum nangchetongdun alir alon pen chenglok nangding arong alon ko-an dolo nelitum. Nelitum Karbi Lammet Amei ingdeng 31 nelitum, neli ning ili Karbi atum he. Pini lo, emena jutang pusi nelitum an dak Den Arong pen nelitum kevang. Lasi ladak nangkelangdun neli ning sampik anlo. Anke ladak nelitum ladak asap u bara an chupon chom pusi nelitum ladak kevang. Oh, choro lo puni teman Den Arong pensi vang hadi nangtum. Jo, lapu-an kehelo kehelo pen tame nimarli atum kachepeduk hadi lapu-an, mane pindeng sompot pulo, Langmet Amei pulo, la amatsi hadi latum nangchetongdun kehelo kehelo pen. Itum katebok atum si chokchelo don atum non mat vang serang noi. To tangte neli channel along pini labangso aklam along, labangso program along nangchetongdun longle atum an aphan nanglitum pini pisi message kipi kangtung. Non pini la ingdeng 31 pini kejut arni lo, lasi nanglitum Karbi arat do-an ladak nangchetong ari aphansi neli ning, neli ahin pen chiningri iklo. Kadokave ta kadi? Oni, amen jathan sani? Neli men ke Mirjalin Ronghangpi. Mirjalin Ronghangpi. Ini ahok de lake ini lo de neli tame Rongpi mati. Ko ni kente? Miri Tissopi. Miri Tissopi. Netum sai de chingki mebi, netum kadi eja akur tum netum chingki mebi pi arje ta langmi o pu ni kente? To Bipi di, to choro lo, alangliphan tame pu ante ni ke? Oh, Sunita Engtipi di to. Cholo de ni ante de mo, kape ni le chetong nang de, bye bye. To. Kardom Rongpi Silun kelang ajirpo jirpi do-an, neli channel kelang abangpi abangphu do-an aphan hedi. Ne jo, vangbom vangbom pen non abang netum lang areng tame jun-e mati. Vangbom vangbom pen hedi. Jo, YouTuber ni jirpo aphan tame chetong loklo don atum, non latum abang same hedi. Pilo ho, video ke-enji aphan mani chesik ding malo don atum. Acha, jirpo, nangli channel abang koson jong te ho? Oh, Tungjang Vlogs. Ini kita main non mang, non saya YouTube ta khuli lang mati ni. Oi. Amatsi non, pas ini edit si klem pial he. Amatsi ke vlog si klem thurok lo, amatsi ala non channel an men mang ke Tungjang Edit pusi durang. Oh, to choro lo, pu ni jirpo aphan tame alangli sitame akimi lang, neli sitame akimi lang to Karbi do-an, jo, jirpo jirpi do-an, don rap do-an hedi chesapo seroi nang labangso channel aphan, neli channel aphan aphrang eponji aphan, aphrang nangpadunji aphan, nang bor-idun hur tha don atum rap atum, jirpo atum, jirpi atum, la neli channel aphan hedi subscribe ivek tha, please, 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 subscribe ivek tha la neli channel aphan de don atum, jirpo atum, jirpi atum. Lasi vangbom vangbom pen hedi jo muluk ongthu ong mane ta ning arong thu parpik lo don atum, kangnek kaningje le non abang hem dam ingtung thu thedetlo labangso la Rasinja aklam along nangpalerok pen aphi abang ke ning karong abang chepu thekthedetlo don atum, vangbom vangbom pen hedi hem abang dam ingtung thekthedetlo don atum. Lasi neli labangso aklam along masapso nangchetong non pen lun asapso neli nangpajutpo de. Sami do-an angbong ta lit un-e nang raje. Jo, laso alun tame neli nanglitum aphan nangparjilo de don atum. Mane ning arlo pen kabonda pon labangso alun hedi. Asapso neli ketok dolo hedi don atum. Tok atok lo. Nanglitum aphan neli bor-ipo, mantu ne neli labangso alun, lun thoi pen nelitum, neli nanglitum aphan nanglun piji aphan abang hedi. Asapso kabor-i dolo chesik bomlo don atum. Jongsi neli la kechesik kechedang success lo pulo tangte neli lun setame nanglitum arjulong don atum. Rongpi Silun ahin pen setame labangso alun neli kabor-i dolo, kabor-i pen. Acha, non abang vangbom vangbom pen jo. Ne kachinghon na hero, ne jirpo pen chetong loklo don atum jo. Koson lo sa? Koson lo? Beta chala ya. Beta chala koson lo? Beta chala pulo, misal lo. Ante nang non dak la ingdeng 31 apharman along, labangso ketalon along, nangli nangchetong koson lo, alir alon pen chenglok nangning arong alon monit amuluk kachetong ko-an lo? Ba, monit chetong pai pangsi labang hisap masi un-e. Alang ma. Jo, don atum, mane nanglitum sitame non mat rapor lang vang non, non mat nongve last kepadusi ajo lun kan amalin sitame nongve ason ason kekan doji don atum, nongve non mat nangpale non don atum. Aklim angphar don riso jang don, non mat nangpalang, non mat nangpale non don atum. Alir alon chipilo nang itum dak Karbi along, Karbi a-society along itum lammet lamchong kachinghon pen chenglok alun kan malin sitame itum arong aje pidun nang don atum. Alir cham pidun nang don atum lasi non mat nangpale non don atum jo. Lun kan amalin non malomso pen abilote bang chengpo jo. Jo, vangbom vangbom pen hedi, itum kachinghon na, pilo, lam kan arjon, lun kan arjon lo, ilitum asar mane, Teron sar aphan chetong loklo. Koson lo sar nang ladak Lammet Amei along, ingdeng 31 apharman labangso ketalon along nangli nangchetong, nang alir alon pen chenglok, nangning arong alon ko-ansi do sar? Ning samjin do, penang an pathe jo, penang ke ako monit ta penang an do, lapen ason ason penang an langlonglo, ning sampiklo. To, choro lo. Choro lo, choro lo, choro lo. Mane so lam arju thalang koson lo sar ante nangli lam kamarjan abang aphrang, mane keponji aphan abang kabor-i dopik lang ma, mane dolang ma ke acting tang name dolang ma sar. Neli channel kelang aphan masapso mane nangliphan mohor nangtheklongle ajir dingklui klui ajirpo jirpi do-an aphan nangli masapso pathan pachini thate. Non alom ke Hindi film mokha si klemdunbom. Sita Killing Chongkret Part 2 shooting dakpo. Oh, moning alom ke. Moning alom theklongpo masa? Moning alom si shooting hilang. Oh, shooting hilang dei. Ta moning alom klangde tahai, moning. Non amat ke nangli Karbi a-film along cheparjan dunde lang masa? Cheparjan dunde lang. Alang masa. Mane cheparjan dunji pu lason kematha ta avelang masa? Dolo, Killing Chongkret Part 2. Oh, labangso aphan nangli sikdang-etlo dei. To chorolo nang, Killing Chongkret Part 2 nangklang dakpo don atum, jirpi atum, jirpo atum, non ningkan isi hini apharman dei. Ningkan isi hini aphi. Ningkan isi aphi. Ningkan isi aphi Killing Chongkret a-film puthot ilitum Keron Song aphan theklongpo don atum. Pinong Vera Singha aklam along labangso lun kan amalin kekam kelun pen chenglok labangso stage neli ko-an amohor, ko-an muluk chetong ma ko-an aphai doma la neli nangpaklang review po don atum, nangve lun kan amalin along kelangdunji abangphu abangphi do-an lo don atum jo. Aphai abang nangpaklang don atum jo. Theklonglo don atum, jirpo atum, jirpi atum, sati sati don atum, monit dopik don atum, para nang dopik don atum, ladak si ati, monit dopik don atum, don atum, don atum, nang mane ma, nang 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 ingdeng thomkep ra isi labangso ketalon Rasinja aklam along. Non amat nangpale don atum, lun kan amalin chenglok don atum, lun kan amalin tame ilitum alir along nang nang de don. Mana son tiang mana no? Ha? Son tiang ne. Da, konat ho? Nang mana non ni? Arju nangpoti. Son tiang lagi, mo tiang. Tapi dah bang, hok pusi lagi. Alang bang. Chetrek nang da. Son bang sore. Bang chetrek chat nang. Da. Tang tang lo ka. Oh, dak dolang ko yo. Lahai. Jo, don atum, non abang ke hadi vangbom vangbom pen mohor kechene adim. Mohor kechene adim neli angton pen kejut nanglitum aphan nangvan pelang mati di. Jo mohor jo Karbi ariso nimso, Karbi riso, Karbi riso lo ko-an amohor ke kabonda pen kepalang mela ilitum aphan nangkevanpi bang. Mane mohor pachir kan nang, pachir nang, klem bang, klem bang, bitu mati. Nang mana kilo lasi don atum jo. Ne angton pen kecheng pen kejut labangso mohor kechene adim hadi. Riso ejang labangso, lun kan amalin apotsi pini abang ke la lun kan chengmuri pen si hadi labangso mohor pachene abang labangso kumlin itum aphan panong si hadi nang bonai kilo don atum jo. Anut, anut, anut pen chenglok hadi labangso. Koson lo kote, nang hadak itu, koson lo, nang ning arong along dopik. Ning arong dopik. Kalang ma? Oh, lammet pik, alir along pik ah. Acha, Taralangso pen ladak Rasinja aklam ko-ansi different dolo, nongve a-program along aphan nangli pisi comments pini tong putha tong. Adim a-place mesen, adim lang mesen, adim nero. Lalo kadi? Oh, lalo. To, choro lo kote, nangmen jephan ta kote? Nelimen Samuel Teron. Samuel Teron. Oh, lapen lo? Neli rong Samelangso. Samelangso. Oh, choro lo, choro lo, choro lo, Samuel Teron pu alangli tame Samelangso pen nangchetong do. To, choro lo. Neli tame den haso, kardom kurvangthu, do methak me de ho. Lalo, don atum jo, di, labangso asim hedi, mane ko-an alir along doma hedi, neli nangvanpilo de, don atum. Acha, sar atum non abang hedi, neli vangbom vangbom pen, jo, kilo ko ho. Ilitum kachinghon nai, lun se ko, Sonju Ronghang sitame, ilitum atheng ko jo. Oh, sar, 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 sala, jo la jo. Ilitum kachinghon nai ase, kejume nai ase, kelang nai, ilitum Karbi Anglong pen nongnam kachethang nai. Sonjit Ronghang pen neli korte pen chetong longlo. Koson lo sar, nangli dak ingdeng thomkep ra isi apharman labangso la Karbi Lammet Amei katalon along nangli nangchetongdun. Nangli, nangning arong pen chenglok monit amulu kelang ke abolon pen nangli kosonsi kudai mi labangso alir alon aphan? Aphrangsi ke alangliphan choro pajirlo. Aning sampilo alangli pen chetong longpo lasi, pining asengkan ingdeng thomkep ra isi kechok Karbi Lammet Amei kepadopon ladak Rasinja Aklam along. Ning samikpik, amuluk kachetong tame do-ikpiklo. Tang ipat kachinghon, lammet lamchong kachinghon, sarpi sarpo tangdang lok ibi jirpo jirpi do-an kachetong. Aning sampiklo, ladak kelang tame alon dopik. Kadokave aphan tame choningri-iklo, chinghon pon nangpo, lammet lamchong tame lasi. Alangliphan tame choro pon. Ekdom chorolo, sa, tha, sa, mane nongve program along nangli pipi kachesik dolo sa? Kachesik ke lalo neli na alunjir, kadokave kachesik dolo si rat pen chetong pen ning cheparong rap pen si ning thelo. Ante ko-an apor alongsi nangli labangso program along nangliphan apor nangpi sa? Ko-an apor alongsi nangli labangso stage along kangluji sa? Apor ke chinilo non ajo la cultural night pangcheng ote la-an si apor pang chini. Oh, chorolo, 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 korte aphan tame thank you, thank you, thank you, thank you. Anso si alangliphan tame ning parung dolo nang, anta chethe pading lo nang itum Karbi along lun kan pen chenglok, lun lam tumu pen chenglok, alangli ke nongnam chethang klong abang. pulo, neli tame ning arong parpiklo, alangli pen chingki longlo apot nongve, nongvelo pulo tangte ilitum kachinghon nei alunsepo Sonjit Ronghang alangli lun lam pen chenglok ilitum aphan nangparjuji aphan ready lo tho, jirpo atum jirpi atum. Lasi chonghonglo nang, vangnon, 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 jirpo do-an, jirpi do-an, aklim angpar do-an, riso ejang do-an, labangso Rasinja Aklam ingdeng 31 apharman along hedi ilitum kachinghon nei akhai Sonjit Ronghang sitame dolo, don atum ili thengno si dolo, ilitum chonghonglo nang, jumesen jumesen alangli along pen sitame ilitum arjulongpo don atum. Lasi Rongpi Silun kelang ajirpo jirpi do-an aphan neli puthot pachinithu alam abang lalo don atum, muluk abang non nangkambomlo don atum, muluk abang non ongbomlo don atum. Akehai, kehai pi do-an sitame nanglebomlo, lasi ilitum chonghonglo nang labangso lun kana malin pen chenglok, lun lam pen chenglok, kosonlo sa? Ning arongpiklo. Ning arongpiklo ma? Kalang ma? Asa nangmen chethan tha, neli channel kelang arat aphan mangprong thai mene mena. Kalang ma sa? Mantu pensi nang ladak laso ba labangso ingdeng 31 apharman katalon along mantu si nang dak kevang pen mantu pensi nang chetong sa? Taralangso pen mate dak kosonlo nangli? Different kethek damlo, akaprek kethek damlo. Acha, pini dak dak chetong longle akorte ingde do-an aphan nangli pini message kipi ason do ma neli channel along masap aphan pachini ta. Nanglang kevangji atum asame nanglangnon, langmeter ladak amir akan langmeter lapen. Pini ana muluk tum dopik arat dopik ladak lapen. Langmesen lo. Oh, choro lo, choro. Koson jong ke amen chetini lo don. Robindro Hanse. Robindro Hanse ne korte lo, ne ik lo, ne nelbong lo ne to. Choro lo alangliphan te vangnon, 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 jirpo do-an, jirpi do-an, angklim do-an, angpar do-an. Pini nongve, pini nongve last pe kejutsi apharman along lun kana malin sitame non chengdappo don atum, vangnon, vangnon, non man nangpale non don atum. Kelangji aphan chesiklo nang ilitum la, ilitum kehai kehai pi do-an lun rimsarpo rimsarpi do-an sitame kan bang, kan thekpo kan thekpi atum do-an sitame nongve bang. Last ajo kepadutsi ajo lun kana malin sitame ilitum along, ilitum aphan apaklangji aphan kadokave thekser thekser atum sitame ready lo don atum, lasi non man nangpale non don atum ladak Taralangso kali suri, Rasinja Aklam, Rasinja Aklam lo, Rasinja Aklam lo, ingdeng 31 apharman katalon along, non aphi ong kachetong labangso monit amuluk ke hisap si un-edetlo don atum, jo, neli nangpaklangji aphan bor-ipiklo, bonsitame un-edetlo don atum, monit abang ke chethan si joklo, non abang ke 50% det mate bang 50 a percent det anai kama, angdeng asim abang neli nanglitum aphan nangpaklanglo don atum, jo kadokave nahok le lang pusitame ingjir mali atum theklongji, lapen umimi atum theklongji, lasi chinghon pen la neli channel aphan subscribe lo don atum dei. Lasi vangbom vangbom pen hedi, jo muluk ongthu ong mane ta ning arong thu parpiklo don atum, kangne kaningje le non abang hem dam ingtung thuthedetlo labangso la Rasinja Aklam along vang nangpale rok pen aphi abang ke ning karong abang chepu thekthedetlo don atum, vangbom vangbom pen hedi hem abang dam ingtung thekthedetlo don atum. Lasi neli labangso aklam along masapso nangchetong non pen lun asapso neli nangparjupo te. Sami do-an angbong ta lit un-e nang raje. Jo, laso alun tame neli nanglitum aphan nangparjulo te don atum. Mane ning arlo pen kabonda pon labangso alun hedi. Asapso neli ketok dolo hedi don atum. Tok atoklo. Nanglitum aphan neli bor-ipo, mantu ne neli labangso alun, lun thoi pen nelitum, neli nanglitum aphan nanglun piji aphan abang hedi. Asapso kabor-i dolo chesik bomlo don atum. Jongsi neli la kechesik kechedang success lo pulo tangte neli lun sitame nanglitum arjulong don atum. Rongpi Silun ahin pen sitame labangso alun neli kabor-i dolo, kabor-i pen. Acha, non abang vangbom vangbom pen jo, ne kachinghon na hero, ne jirpo pen chetong loklo don atum jo, kosonlo sa? Kosonlo? Beta chala ya. Beta chala solo. Beta chala pulo, misal. Ade nang non dak la ingdeng 31 apharman along, labangso katalon along, nangli nangchetong non kosonlo, alir alon pen chenglok nangning arong alon monit amuluk kachetong kalo. Ba, monit chetong aphai tangsi labang hisap masi un-e. Alang ma. Jo, don atum, mane nanglitum sitame non mat apor lang vangnon, non mat nongve last kepadutsi ajo lun kana malin sitame nongve ason ason kekan doji don atum, nongve non mat nangpale non don atum. Aklim angpar do-an riso ejang do-an non mat nangpalang, non mat nangpale non don atum. Alir alon chipilo nang itum dak Karbi along, Karbi a society along itum lammet lamchong kachinghon pen chenglok alun kan malin sitame itum arong aje pidun nang don atum. Alir cham pidun nang don atum, lasi non mat nangpale non don atum jo. Lun kana malin non malomso pen aphi lote bang chengpo jo. Jo, vangbom vangbom pen neli osi amohor kene tengne de do pamo non sitame. Non. Non abang ke hedi jirpo atum vangbom vangbom pen neli isi amohor pamo kenep tingne detlo don atum, non sitame apor dolang apotsi neli labangso amohor kenep pen nanglitum aphan labangso asim nangvanpilo don atum. Rongpi Silun kelang ajirpo jirpi do-an aphan neli ladak Rasinja Aklam along alir alon pen chenglok ason do-an ason amung sitame nanglitum aphan eson pen eson nanglitum aphan nangpaklangji aphansi neli kabor-i dolo pen bor-ilo don atum jo, ason pen ason neli nanglitum aphan nangvanpilo don atum. Lapi ha jirpo? Lapi ha? Labang pute Volongkom ati. Volongkom ati. Arong ebang. Oh, lalo jo don atum, jirpo atum, jirpi atum, sarpi atum, sarpi sarpo atum do-an, akleng apar do-an hedi Volongkom ati arong kevang pulote lahelo jo don atum, labangso amohor, labangso akumlin ke nanglitum nahok ta thekdam longle don atum. Rasinja Aklam along vang don atum, Rasinja Aklam alongsi vanglo pulote labangso amohor, labangso akumlin nanglitum theklongpo don atum la. Lasi ason ason pen nanglitum aphan nangvanpibompo Rongpi Silun ahin pen sitame kadokave la neli kechini an neli kethekdam long an asim abang nanglitum aphan nangvanpipo don atum. Lasi chetrek ri masap sota, masap sota chetrek ri don atum, arleng dopik don atum, monit dopik, muluk dopik don atum jo, ekdom angton pen masi hedi monit te monit lo, muluk te muluk lo don atum de, hon nanglang don momo de. Yo, mane don atum hedi, non abang ke neli video abang ke along tin asim sitame neli nanglitum aphan nangvanpilok lo sitame non abang ke konat mu chetong ma, komo pen kom som mati di. Jo rong aje non abang ke hedi don atum ra atum mane hedi non abang ke armu mang ong chelo don atum, ingting che chelo mati di, riso-i jang apharman nongve kelun kekan dopo don atum. Labangso kelun kekan kelangji aphansi kadokave korte ingjir do-an, sarpi sarpo do-an sitame hedi non abang amuluk ong chelo don atum. Pamo pen pulo tangte non abang ke 25% tet abang ke hedi 25 a percent tet abang ke muluk aphai abang ke ong muchotlo don atum. Lasi nanglang don momo, neli nongve lun kan amalin sitame nanglitum aphan nangpaklang ponji don atum. Lun kan amalin along pipi kekan ma, pipi kelun ma pen komat ma singer si vangji ma, labangso amohor sitame neli isi isi pen ne pen hedi nanglitum aphan nangvanpibompo don atum. Lasi lalo, lalo don atum jadi non abang ke ingting chetchet lo mati, ingting chetchet pulo tangte hedi muluk abang ke batbomlo don atum jo. Borop ke jo. Koson lo korte, borop ke nang nangji bo, gorom bo le. Nangsai, nangsai, nangsai bo, damsai ke di? Damsai, damsai. Damsai. Nangmen son lo jirpo? Nimen ma? Oh. Angthuk pu. Angthuk. Akur ke? Teron. Teron, Angthuk Teron alangli mang tame jo. Borop ke jo ke nang ong me di jo. Jo don atum jo, jo. Avepin lo don atum di. Borop nampik don atum, nanglitum tame non mas tame la. Borop kejorji atum do non la. Ali arai la Rasinja Aklam vang vang. Nanglappo don atum, damsaipo don atum. Jo, don atum mane vangbom vangbom pen hedi netum lang kereng kejun lo hedi, ani atum aphan chetong lok lo pen, ani atum aphan tame mohor nangne pon tha po jo, ne masi neli masap sola atum aphan mohor nangne polang de don atum jo. Acha, acha, ni koson lo nangtum ladak ingdeng 31 apharman along labangso Langmet Amei ketalon along nanglitum nangchetong don alir alon pen chenglok nangding arong alon ko-an dolo netum? Nelitum Karbi Lammet Amei ingdeng 31 nelitum, neli ning ili Karbi atum he. Pini lo, emena jutang pusi nelitum an dak den arong pen nelitum kevang. Lasi ladak nangkelangdun neli ning sampik anlo. Anke ladak nelitum ladak asap o bara an chupon chom pusi nelitum ladak kevang. Oh, choro lo puni teman den arong pensi vang hedi nangtum. Jo, lapu-an kehelo kehelo pen tame nimarli atum kechepeduk hedi lapu-an, mane pindeng sompot pulo, Langmet Amei pulo, lamarsi hedi latum nangchetong don kehelo kehelo pen. Itum katebok atum si chokchelo don atum, non mat vang serang noi. To tangte neli channel along, pini labangso aklam along, labangso program along nangchetong don longle atum an aphan nanglitum pini pisi message kipi kangtung. Non pini la ingdeng 31 pini kejut arni lo, lasi nanglitum Karbi arat do-an ladak nangchetong ari aphansi neli ning, neli ahin pen chiningri iklo. Kadokave ta kadi? Oni, amen jathan sani? Neli men ke Mirjalin Ronghangpi. Mirjalin Ronghangpi. Ini ho de lake ani lo de, neli tame Rongpi mati di. Ko ni kan te? Miri Tissopi. Miri Tissopi. Netum sai te chingki mebi, netum kadi eja kur tum netum chingki mebi pi arni talang mi, oh, puni kan te? Mirbon Tokbipi. Tokbipi di. To choro lo, alangliphan tame pun te ni ke? Oh, Sunita Engtipi di to. Cholo de ni ante de mo, kapeja ni le chetong nang de, bye bye. To. Kardom Rongpi Silun kelang ajirpo jirpi do-an, neli channel kelang abangpi abangphu do-an aphan hedi. Ne jo, vangbom vangbom pen non abang netum lang areng tame jun elam mati. Vangbom vangbom pen hedi. Jo, YouTuber ni jirpo aphan tame chetong lok lo don atum, non latum abang same hedi. Pilo ho, video ke-enji aphan mane chesik ding ma lo don atum. Acha, jirpo, nangli channel abang koson jong te ho? Oh, Tungjang Vlogs. Ini kita main non mang, non saya YouTube ta khuli lang mati ni. Oi. Masih no, pas ini edit si klem pial he. Masih nggak, masih ke vlog si klem thorong lo, masih ala non channel an main mang ke Tungjang edit pusi bilang. Oh, to choro lo, puni jirpo aphan tame alangli sitame akimi lang, neli sitame akimi lang to Karbi do-an, jo, jirpo jirpi do-an, don rap do-an hedi chesapo seroi nang labangso channel aphan, neli channel aphan aphrang iponji aphan, aphrang nangpadunji aphan, nang bor-idun hurtha don atum ra atum jirpo atum jirpi atum la neli channel aphan hedi subscribe ivek tha, please, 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 please subscribe ivek tha la neli channel aphan de don atum jirpo atum jirpi atum. YouTubers dopik an kan nemo sila. Parem lap ni. Teng teng. Eh, wah, shooting lam ni. Claim te. Masa. Palom se kutu jole ku. Mala. La. Angthak sek te lama. Lam theng menang ma he. Mate koson ja. Mane karju mane direct karju thode lo mati. Oh. Direct nang pu sahi. Therak tu bang ta, sab tu pakai tu bang. Eh, therak nu nu. Ne bang therak nu nu mate sa. Oh, oh. Di. Kudal ho, ekdom ho, ekdom mesen son ini jo senang ho. Dang ho. Son dak kecho mesen. Dah nang japon dah. Ayo dah chok ni kan ho chok. Dak ma ya. Dah chok lu. Ani dum michai na. Pipi lo ni kelo. Kecho hormu son dah. Jo, don atum ne vangbom vangbom pen hedi non abang ke, nanglitum aphan panong si neli along tena asim sitame neli nang, ke mane la neli video along aphan neli A to Z tang rang rang lo lasi kelak lo labangso kelak keleng hedi nelitum masap la neli jirpo pen hedi dak nelitum eson son ni kecho. Jo, neli jirpo la kelak lo. Oh, longlap ke di ni, pipi lo long ni. Lake pini pukuri do, pen alu chop do, burger do, petticoat dongji, lason. Jo, jirpo atum rongpi silun na kelak lo lasi dak hedi, eson hor kalang ma. Ya to. Pipi lo jirpo nangchoji. To, eson bang ha to. Aphan hedi. To, ne jirpo pasi ne arju pote, athe neli. Kechoi ta ne kelang rayat lasi. Cholang lang de ho. Oh, cholang ta, to, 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 cholang, cholang ta. Jo, don atum jo, non itum nimarli atum lapuson kechepaduk hedi, along tin program, along tin program mane la Karbi program lo an sitame nanglitum jo dun dun mani. Nelitum ke along tin ta jo dun. Alang ma, to choro lo, along tin sitame pu nelitum ke jo dun lo tho, kulat bidun lo tho. Lasi kadokave ta charli hur nangpo business ahin aphrang aphrang dun thei aphan pulo tangte hedi. Non ason charli hur nangpo don atum kosonsi kejor kelang ma pipi ahormu si bang mane nam meme ason do ma lapu nelitum ta chinilo lasi. Nanglitum kadokave la klemkle lang atum an sitame klem tame don atum. To tangte, non malomso pi nelitum lang kerang kerang jo lang de don atum. Mo mana video le chetong nang de don atum. Jo vangbom vangbom pen hedi itum kachinghon na, pilo lam kanarjon lun kanarjon lo ilitum asar mane Teron sar aphan chetong lo. Koson lo sar nang ladak lam medam mai lo. Ingdeng 31 aphan mana labangso ketalon along nangli nangchetong nang alir alon pen chenglok nangning arong alon ko-ansi do sar? Ning samjin do. Athe, penang an pathe jo penang ke ako monit ta penang an do. Oh. Lapen ason ason penang an langlonglo. Ning sampiklo. To, choro lo. Choro lo, choro lo, choro lo. Mane eson lam arju thalang koson lo sar ante nangli lam kamarjan abang aphrang, mane keponji aphan abang kabor-i dopik lang ma mane dolang ma ke acting tang name dolang ma sar. Neli channel kelang aphan masapso mane nangliphan mohor nangtheklongle ajir dingklui klui ajirpo jirpi do-an aphan nangli masapso pathan pachini thate. Non alom ke Hindi film mokha si klemdunbom. Sita Killing Chongpet Part 2 shooting dakpo. Oh, moning alom ke. Moning alom theklongpo ma sar? Moning alom si shooting hilang. Oh, shooting hilang di. Ta moning non alom plangdet tahai, moning. Non amat ke nangli Karbi a-film along lo, cheparjan dunde lang ma sar? Cheparjan dunde lang. Kalang ma sar. Mane cheparjan dunji pu lason kematha ta avelang ma sar? Dolo, Killing Chongpet Part 2. Part 2. Oh, labangso aphan nangli sikdang elo di. To choro lo nang, Killing Chongpet Part 2 nangklang dapo don atum jirpi atum jirpo atum non ningkan isi hini apharman di. Ningkan isi hini aphi. Ningkan isi aphi. Ningkan isi aphi Killing Chongpet a-film puthot ilitum ka Teron song aphan theklongpo don atum. To tangte jirpo atum jirpi atum rongpi silun kelang ajirpo jirpi do-an aphan hedi neli pini labangso a-video nangkevanpi hedi itum Karbi aketap se karkli aketap pen chenglok son suri aketap ilitum aphan tokbang atum abang nangketokpi dolo. Oh, koson son lo korte, kopipi aketap si longlo, se karkli aketap ta long ma don atum? Oh, lahai aketap long. Koson lo? Longlapji, longlapji, karkli pen alo chojun. Chojun karkli adolap ida. To, ning arong lo na? Adam asar pen danglok, sob longlap ida. Longlap ida di. Ko-an bak damlo, arleng ta ong muchot ho, dam lap ma pilo, dam sai ma pilo. Dam sai, dam sai. Kalang ma. Aning stok ta longlap ida ke. Aning ke chodok pri tho, to cholo labang ke itum chingning soi soi aphan lo, dam sai lo. Sitame non abang itum ning arong lo nang, we mitum ning arong lo nang, se karkli aketap longlo pura. Athe itum we mitum hedi se amen chinine si ong. Kali ma kalang di, don atum di. Di, charli vek nang di. Charli vek nang di, charli vek nang lagi. Choro lo de. De, de, bye bye de. Acha, don atum vangbom vangbom pen itum lammet amei, lammet amei pu di, lammet amei abang itum arjulonglo di, ta lammet amei pachanlo nang, tame khita purhi chenai ma pu neli ke pur ke chini dam ateng pulote. Non abang akejoi dolo, don atum jirpo atum jirpi atum, non abang ke akejoi dolo bang, pilo rimsarpo rimsarpi atum ilitum aphan nangketokpi aketap Karbi pindeng sumpot pen chenglok, non khita aphan nangpaklangpilo don atum. Oh, korte koson lo, la Karbi aketap longlap ma longlap le, pipi si longlo dak? Kalang ma? Kalang ma? Acha, neli isi karju kangtung abang nangliphan lapu henlo, se karkli akitap ta do ma la ho? Do, do. Do di. Lasi ning arong lo nang itum ave me atum, itum ave me atum, ne arnam kepu thekthe dopik, non abang matha nangnelo don atum. Kitap alongsi do lapu don atum lasi vanglo. Pini amat setame non amat setame apor dolang don atum, non amat setame nangtum dak nangpale non kitap abang dolang jo don atum, se karkli ason. Kitap abang hedi nanglitum longpo lasi ning arong lo. To choro lo korte atum di. Nanglitum pisi kenam ponji ason dolo ho? Jo Karbi Sarlamthe kenam ponji puti jo. Kalang ma? To nang te nangli labangso Sarlamthe kenam pon mane nangli kopine kemang ason do ma nangle lam kacharli pine ne charli aphan? Oh, mane Karbi Sarlamthe ilitum kachethekthe dopik lang lasi Karbi itum Sarlamthe jutang jubar aphan kacharli ingtung-o lasi Karbi Sarlamthe akitap kechonam ponji puji. Oh, to choro lo pu alangliphan setame to ning arong parpiklo, itum Karbi akhei along setame di non abang ke elam eki pen chenglo, kirim chorchokche mati di don atum ta. Ilitum chorovek neng, ove me atum chorovek neng abang ke la itum aphan lamthe lam heihui mokha nangpangrumpi pen nangkirimpi nangpaklangpi hedi choro re-un-e. To tangte, jirpo damlang dei. Dei sa. Jo, don atum jo. Mane itum Karbi program along hedi lapuson apindeng sumpot kejor ketheklong hedi ining karong race te uni don atum. Koson lo sa, pindeng sumpot kejor pen chenglok la, Karbi asami atum aphan detlo ma sa labangso pindeng ke? Kalang, kalang iklo. Koson lo dam thai, dam sai bo, dam lap bo? Pulo helo dam sai, mane dam u ta kali, dam u ta kali achitim. Kalang. Kalang ma. Jo, don atum ladak abang ke hedi, birta kemesen neli longponlo, Rongpi Silun kelang ajirpo jirpi do-an, labangso neli channel kelang ajirpo jirpi do-an hedi. Nanglitum pine Karbi pindeng jongsi nangtum namji pulote non ma namji pulote mane lek roi pen chenglo Karbi pindeng sumpot namji pulote Rasinja aklam along nangpale non pu korte along setame dovelo ason tin ta longlap po kadi. Longpo, longpo. To, choro lo to. Jo, choro re-un-e lapuson alanglitum kachepaduk ason tin ta non abang ke di ilitum la katalon aling tin along setame ilitum longlap po don atum. Jo, don atum, vangbom, vangbom pen non ke aphrang phrang ke itum bojar alongsi nokek nopak ta longchot mati di, non ke son kalilo don atum, itum Karbi Anglong, Karbi a-society along setame itum la Karbi la. Ni, kopi ason tin along ketalon pon setame hedi, along setame hedi, nokek nopak ta longpo don atum, lasi chesik engnang ilitum, nokek nopak pen chenglok ason ason kenamji aphan pini peningkan along setame Rasinja aklam along ingdeng 31 apharman along katalon along jo, lapu alangli setame hedi chepaduk pen nokek nopak nangchojordun alon dojolo don atum, lasi neli labangso video nanglitum aphan nangpanong pisi neli labangso video asapso neli lapu alangliphan setame cho-arjupo. Kosonlo? Korte, mate punulo, kosonlo ne kehang nang abang labang chinat padi labang chilir nangnelo don atum, nokek nopak chojor cholang abang kosonlo nangli dam sai bo? Oh. Kalang ma. To tangte, penang abang komsom pusi pu to, mane jorbom pulote lake nangji mati di. To nangning chepaningding chenang po, kona penlo nang ante na kevang ke? West pen. West pen. To choro lo, festival along setame nelitum dunlo labangso la nokek nopak kesoi kerat angdeng along aman ke West asor si cherai lap don atum. West asor si cherai lap, cherai lap mane ke charli lote itum ta thekpo setame West asor si kethek ke-onglo kechepaduk ajoine lo mesenlo. Lason charli nangpo abang lo don atum, West asor abang ke kesoi kerat abang thekpik don atum. Oh, vangbom vangbom pen non abang ke jo, pilo pupo ho, lek roi, lek roi kajo, lapu ani hai atum mane, ani atum mane hedi, lapu ang kachepaduk jo. Ani, kosonlo dam sai bani, dam lap mani, nang lap ma? Nang lap ne do-olang bo. Kalang ma? Mantu penlo nangtum dak dokan bidun ke ho? Dokan bidun he. Oh, kulat kebi he? 28 pen lo bong. Kalang ma? 27 e kevang lo he dak. Pini kulat nangkekim lo. Oh, oh, oh. 28 pen lo kebi he. Kalang ma? Kenang si ke-onglo ma, mate kenang ne si do-olang? Kenang ne si ke-onglang bo. Lasi jo don atum jo, ingjir atum jo, ladak jo, ini atum along hedi no location abang ke ne nangthan joklo po ladak Rasinja aklam along nangpale dunlo pulo tangte hedi nanglitum la Karbi pindeng sai di lo kadi. Jo Karbi sami atum aphan mane ser, mane pilo puho roi lek hedi ason tin ta longlap po don atum jo. Ladak nangpale noi Rasinja aklam along nanglitum Karbi asami do-an setame dak nangpale noi, mane lek roi pen chenglok kopisi kechepang ason do ma hedi. Dak dolap lo don atum de jo. Ante ni damthulang de ho. Lalo jirpo jo, ne abang lapu-an lam abang pajirmi dam thekthek le, setame chok chokche angbong dolo hedi don atum. Jo, ne lam keningje mokha along chokche ason an setame nanglitum pakengpo pusi hedi neli ningthe parpiklo, pen ningthe parpiklo puthot akimi neli channel along kevang atum do-an, akorte ingjir do-an, sarpi sarpo do-an, don rap do-an aphan neli puthot pachinithuji abang lahelo don atum. Mane la neli channel aphan subscribe iktha, support mane post iktha, like pi iktha, share pi iktha don atum. Lasi like abang tengne ri don atum, like pi vektha.